Matam na lepa laitana satkibana haujikti thenglaba misik mirau khol tarktraba ahing nongyai chabuk haibadu oirakle on thokpani ngasigi ahing asidi Gorgo gi mung manung makhoi ahummak mit usinduna tumma yakhidre mama lukhrabi ngangbi su laikhidraba mapuroibu ningsing yaduna taibang sema mapu da masana pa Gorgo gi damak yai phamangol ni duna laikhre kari thoklagaba afaba marup phangle hairamba masana pana pangallaba yeknaba leire lambana daba yadre hairakpada masa pumba cheng khaibagum nikhrabani amaromda thajaman bisu aki tujung manalangoi sankhre haujikti mapuroiba Gorgo gi maphamda kari hainamu makha tana wahanglugani nonga nuna ayuki numit tholakpa matam madu ngaibada matare ngasi haiba numit asida ururiba taruriba sing aduna magi mapuroibagi yeknaba do achamba mioiba amadi oiramlaroi haibase thajaman bi su khangma ngamlamni thajaman bi pothafam khanglamde karigumada magi mapuroiba Gorgo da phattanungda thoklabadi kamdauba asiguma wakhal sing asi khallubada thajaman misu tum thaba yaramde mapukning da taibong bu sambi ba tengban ba mapu seda babu hanna khurum jarami amarom da Gorgo su tum thabadi yaramde adubu ngasidi mangonda nahan makhaiga manada ba thongna amadi loksingi mangalama phangbagum tawrame thunamak nongalak magi mathau pangthok pamlak Mapan radi misik mirakon tadraba hing chau asida mangdani thawaina songchenduna masagi hakchang kayat pumau khudum chan kharwa tonjau maiba angawbugi matawgum khungang asigi lerak konsang khuding chattuna thajaman bi thiri Mamay thangdari tonjau maiba satpa makhai satluraga khungang asi khunjinda hauba achauba khunang pambi amang makhong phamnare Maruk mangdani nahaki thawaina lairam lengi kesum sangoriwa amam lokta bandi yamoina laibri yeng mangamnabadagi karigi makhai sapaga lahaina taibang malang panasida yamna wan lamjing rakkhibri khudong chaba mikup ama phangmadagi taibang oiwa si hapsang kayat pumba na khudum chale adu moinamak namu taibanggi thawai yauriwa hapsang amabu nahana matam chuppagi nasari hapsang amabu koi pupo duna angawa maging tawag chatpati yarawai masari thawai miyal yauriwa namu taibang namagi hapsang ahang pata amagum sinnarabadi nasari apaga oidabada nattana igi sapaga oiraroi lairam len makuning tawai kam mangdingai thunamak miram len nasi tharokari mangdani nakina tawasidi ayat makhatana nakina tengpang ngamlaroi
Yakaya makuning to hausik timag mangdani kitamak makata wabira kana to namak ay kulo yayoy panglagani ay to nam hiti yay pumba ngam namak panjalak lagani Otam madudai na kamdong na marolong masi jai torok pake ayur ayak Mangdani na makuning tho gopum thoi wawai bidroda thin tabataw na makuning tho pai khirami Amaromda nongalamdai matam yauruklabada Gorgo magi mangtak oina lining thongna piramba sapi lanpi pijol singadu sesillam sapi lanpi singadu hek sesin mamikupta Gorgo masek mangan nairklam masada kariguma makhal lamatagi aki tujungwa pokhidre ahoina dum thauna lawsing hengalaklam Mama lukrabi ngangbi amadi thajman bisu Gorgo na pumsum sumatkre Gorgo na thaurang liba pumnamak adu tumin na yengduna lerami Makoy na Gorgo na makata na wahang pohangani haibasu khankidre sumlagi no ngalak padu tamak ngaijarami Mamay thangdadi amamba ahingi matam loi khiduna amam mangan sinnarakle nongpok thangba singyadagi numit masek mangan thorakle Usik waya pummasu yakairakle Nungti numit kuringidi namit hek tholakpada Gorgo magi aseng masaktam la hek tamak hanjilakpani Adabu ngasidi magi ahingi saktam maluda anumuk leramni Matawadu pada mamangang bi masung thajman bi yamna magaklap Loinana kari tholak kadaba haina yamna mi pairami Ima thajman bi Ai ngasi hai wa nomit asilagi na khoi de kari mata lol aroi aseng bado loi na hai do lage khudong thi banang ni hai ki bana asuk koi ba matam se kana mata da hai dok tan khang lak bani haujik ti ai khang ba yam ware ma na khoi ani da ai wari sili ra ba matung da Aidi yom masida laibadi yararoi yamna thapna chen batari lining thongna chanbi dana yamna thuna halakpa oijage ma Gorgo gi nahal makhai ge manada pa matau sing amadi mahak na hairibu wafam sing asi taawada mani mamawani yamna ngaklam aduga yamna sukirami adubu Gorgo na makhoi ani bu wadana ba amasung akiba matusu laitana ba themjallami Mamay thangdadi Gorgo na kamdaw na party mafam amada lu thumluba amadi kamdaw na sanai khudok yewe bi adu phanglakki haibagi asengba wari sing ado mama ngangbi amadi magi na pi thajaman bi mafamda liduna tahlaklami Maung maram khangdana lu thumlibani haiduna thumlamba Lu adu thangatuna yenglubada nga yaurambada haraujakhiba nga sing adu mamangangbida yenghallubada kayada haraujagani khanjakhibasing aduga thangnaba mikupta lude yauriba nga amana taibang mirol ngangduna mabu amuktang kanbiyu hairakhiba khangaudana pat adugi lairemba tholakhiba wari sing amatta chithaba leitana Gorgona mathang litharai Ngakra ko banga adugi thawai kanbi bagidamak ni haiduna tho haibadu thohan mayarba sana khudok yayobi amabu lairembana pibirakhiba adum moinamak wafam masi taibang kanagi mafamda haidokwa khangan bayade takpirakhiba sing Gorgona mathang wari sing ado
mama ngangbi amadi magi loinabi thajaman mi gi mafamda sit sitna tamlami mamai thangda ngakra ko banga dubu mahakna pat ki imaida tharok khibada kaya da harauna sat khiba duga mahakna kaya da harau nuai ni yumda halak khiba wari singa ro chit thaba leitana thajaman bi amadi mama gi mafamda li tahal khungi khunja singna ma bu hangoi mali haina nok nabi tuna gorgo haina kobiba madui damaksu numit mayum changkhibadagi nonganduna amuhana numit thoktri makhaidi fajarba saktam mamo jau haina bor pibirakpa madugi warisu tamlammi kanagi mafamdasu lithok tamthokpa yade hariba wari sing asi liba hek loibuga gorgo phuk hogatuna mapalo me thorklami mamai thangdadi thorang pumlo erabada magi sanaba marup suraren gi kona mana chaw sagol kona marup kona haina han han kolplami